borok muni sungri asai khaino bini sago bini ukulugo jora saya kebimu jengjal amoro jotono asai phairai nini jefru jora hamya phai afro o jora hamya phaimang dongai phia amo salsa pale paineno nung se khalogoi mana singlai je borok tabuk rangri gana je borok tabuk sinimung manja a borok nung haino nini saipano kebimu phaijak phia borok afro o kebimu no kebimu hnyawoi jengjal no jengjal hnyawoi borok ni imang no naharei je borok yapri semani kisapano usulai kalai je khathoni thangmani aboni bagini borok tabuk joton bwskango sinimung manjak rangri gana nungbo kaham kaham nini imang no mukthang khaina hangke khalogoi phanthonoi kiriyakarei lasiyakarei bwskang agoi matongnai ukuluk kisapano taoslodi hingke saljani mu thik nini imang no mukthang khaimanai hingke tinin bagai video amsungno sajak hangke kaisa like rei hingke tai share khaide hingke channel no kotan hingke please subscribe khaide tin bagai asungno next video malai phinai।